Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali kita memanjatkan rasa syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah ingatkan kita, fadhkuruni, ingatlah kepadaku, adzkurkum, maka aku pun akan ingat kepadamu, washkuruli, bersyukurlah kepadaku, wala takfurun, dan janganlah menjadi hamba yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala saat Allah limpahkan begitu banyak nikmat kepada kita sekalian. Salam dan salawat mari kita curahkan kepada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan dalam satu hadisnya, man shalla alayya salatan sallallahu biha alaihi asyr. Barang siapa yang bersalawat kepada Nabi satu kali, maka Allah akan membalas salawat rahmat 10 kali. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya penuh dengan keberkahan, penuh dengan ampunan, penuh dengan pahala. Karena di dalam bulan Ramadan itu Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan pula, sesuai dengan firman-Nya Quran surah Al-Baqarah ayat 185, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Di dalam bulan suci Ramadan itulah Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran. Dan malam tersebut dan di bulan suci tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala memberkahi dengan turunnya Al-Quran tersebut, sesuai dengan firman-Nya, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami menurunkannya pada malam yang diberkahi. Oleh karena itu, Imam Ahmad meriwayatkan satu hadis dari Abu Hurairah. Ia berkata, ketika bulan suci Ramadan itu tiba, maka Rasulullah SAW bersabda, qad ja'akum Ramadan, telah datang kepada kalian bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan yang penuh dengan barakah. Iftaradallahu alaikum siyamahu, maka di bulan suci Ramadan itulah Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan diri kita untuk senantiasa berpuasa, sesuai juga dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Allah perintahkan kepada kita untuk senantiasa berpuasa agar kita mencapai derajat la'allakum tattaqun. Wa tufattahu fihi abwabul jannah, surga itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, dan pintu-pintu neraka itu ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat pintu-pintu surga itu dibuka, maka inilah yang harus dilakukan oleh manusia agar mereka memanfaatkan bulan-bulan tersebut, karena malaikat senantiasa berseru kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memohon ampunan untuk hamba-hambanya. Yunadi fihi malak, ya baghiyal khair, wahai pecinta kebaikan,
Abshir, berbahagialah engkau. Wa ya baghiya syarr, wahai pecinta keburukan, berhentilah. Aqsir, berhentilah. Sampai Ramadan itu tiba, malaikat tersebut terus menyuruh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memohon ampunan terhadap hamba-hambanya. Oleh karena itu, ketika kita sedang berpuasa, marilah kita sama-sama menjaga amal-amal kita. Kullu amali bani Adam lahu illa siyam. Karena di dalam suatu hadis qudsi, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kullu amali bani Adam lahu illa siyam. Sesungguhnya bentuk amalan yang dikerjakan oleh manusia adalah untuk diri mereka sendiri, illa siyam, kecuali puasa. Illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, kata Allah, maka sesungguhnya puasa itu untukku, maka akulah yang akan memberikan ganjaran kepada orang-orang yang berpuasa. Kemudian dalam satu hadis yang lainnya meriwayatkan bahwa, dalam satu hadis Imam Ahmad juga meriwayatkan, An-Nasai juga meriwayatkan bahwa as-siyamu junnah, puasa itu adalah perisai. Perisai untuk membentengi diri kita dari hal-hal yang tidak bermanfaat. Membentengi diri kita dari hal-hal yang tidak berfaedah. Oleh karena itu, fa idza kana yaumu shaumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhad. Oleh karena itu, ketika di bulan suci Ramadan itu, maka janganlah kita berkata keji, mencaci maki, berteriak-teriak dengan sesuatu hal dalam rangka mengganggu saudara-saudara kita. Fa in syamatahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sha'im. Apabila kalian diajak untuk berkelahi, apabila kalian diajak untuk melakukan suatu keburukan, maka ingatlah, maka katakanlah, fa inni sha'im, sesungguhnya saya ini sedang berpuasa. Marratain, diulang, saya ini sedang berpuasa. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu famis shaimi atyabu 'inda Allahi yaumal qiyamati min rihil misk. Demi Allah yang jiwa Muhammad, demi Allah yang nyawa Muhammad berada di tangannya, sungguh bau mulut orang yang berpuasa pada hari kiamat nanti lebih harum baunya di sisi Allah dibanding dengan bau kasturi. Saking harumnya, mengalahkan parfum yang ada di muka bumi ini. Begitulah keistimewaan orang-orang yang senantiasa berpuasa atas iman mereka, atas keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walis-shaimi farhatani yafrahuhuma, dan kita harus meyakini bahwa di dalam bulan suci Ramadan itu ada beberapa kegembiraan yang akan kita dapatkan. Ada dua kegembiraan yang kita dapatkan di bulan suci Ramadan itu. Idza aftara fariha bi fitrihi, ketika mereka berbuka, maka mereka berbahagia dengan berbuka tersebut, menyantap hidangan yang ada dengan bahagianya, rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza laqiya Rabba azza wa jal fariha bisiyamihi, dan ketika mereka berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, fariha bisiyamihi, maka mereka berbahagia dengan puasa tersebut.
Itulah yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahu li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.